Shalom. Huriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, tamado aka pangulani huria pasahaton tuhamu sude ama ina dohot naposo bulung. Selamat hari Minggu. Minggu ta sadarion ima Minggu Advent Parjolo. Tema Minggu dungo manomu-nomu haroroni Kristus. Anggiat ma di haroromuna mar parsauran di permingguota sadarion taruli pasu-pasu na mauliutus jala dapotan ngolu na imbaru ala hatani debata atong tapahibul marohata mamuji debata na mangolui marhite permingguota di ombason tabuat ma tiki marhahohomon martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amen. Tapuji ma tuhata pardenggan basai marhite ende nomor 45 ayat sada ro ditolu. Bain turun alanahi asabagot turunana bain magabarabai itu hatadaroi Hosiana bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, nama no palangit dohot tanoon, amin. Paboa hamuma tu borusion, idama ihutu ibana do upasilehononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Haleluya. Tuhan debata pargogo naso hatu dosan nama no palangi dohotano hinorhon ni asiroham do umbahen nasahat hami tu taon huriana imbaruon lehon matu huriam tondim na badiai dohot hamoloon sianho asalam rarat jalaganda harajawanmu di tonga-tongani hamion sailehon mahiras niroha tu naposom makatahon hatam asalam denggan huriam marhite siani pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan haporseaon na toktong asamanahan hami sahat rodi ujungna
marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul mahamu. Tabegema ende pujian sian kor ina parari Kamis.
Marende Mahita sian buku ende nomor 210 sia ayat sada dohot 2. Tabegema hatani debata patujolo ni jamita turpuk tu ari minggu sadarion ima natar surat di pesamen bindu 80 ayat sada rodi walu tajahama marsialu salusan jalarap manjaha mahita di ayat walu ende sian si asap Sai sungguli ma hagogoonmu di jolo ni Efraim dohot Benjamin dohot Manase jalasai Roma ho mangurupi hami. Ale Jahoba debata Zebaot sadia lelengon marmusutihus ho midatang yang ni bangsom. Di bahen hodo hami ripe badaan ni hombar hundul nami jalasai di elesi aka musunami do hami rap manjaha mahita di ayat walu ale debata Zebaot saya pasuang mahami jala pasihar ma bohim asa malua hami ima sahatna martua ma akana umbege hatani debata jala na upeopsa amin. Tabegema ende pujian sian kor punguan ina Naomi.
Ta uduti mamuse marende sian buku ende nomor 30 sia ayat onom dohot pitu. Kadongan nahina holongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus tapa unduk marohata manopoti dosa tanah godangi tasolsoli marohata di joloni Tuhatta martangi yang mahita di bagasan rohata B. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak di debata na timbuli, rodo hami marsomba di joloni patmu nabadiai, na tinombuk ni labang haleaon, hinorhon ni hadosaon nami najati, say unang madihagigihon roham, hami na marlapu-lapu ala ni dosaon, Paias jala parbadiai mahami di bagasan mudarmu, asa manahan hami sahadro di ujungna, paunduk marohanami tu bagasan panolsolion, dohod hamu baon ni roha, asa talup parbueni ngolunamion gabe uap na khusus di jolom, asa nasa gogo ni pambahenan nami papatarhon hasitongan ni asi, dohod holong ni roham, ima naso tupa sumurut sian sude jolma, nama kaholongi dohot mangulahon hatam. Pargogoi maroha nang haporsyaon nami, asala margogo hami jonok tu lambung mi, jala unang mapasombu hami targogot alani hagalion nami, alai togu jala ramoti mahami toktong, asa hot hami mardalan di dalanmu nasitong, jala nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa, asa ondo narumikot di hataon, adong do dihita situa ni malim, na hundul di siamun ni habangso hatau ngaman na di banua ginjangi, dibaheni tarbahen ibana do paluahon sandok akan naman jonohi debata marhite-hite ibana, ay na mangolu do ibana toktong, laho mangondihon nasida, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Hundul mahamu, tabege ma ende pujian sian paduan suara narwastu.
Marende mahita sian buku ende nomor 40 ayat 3 dohot 4. Debata dalan tungolu naim baru ima natar surat di Lukas bindu onom ayat 30 sada. Ia ina pinangi domuna naing bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tunasida ima sahatna atong rap mahita mangido gogo sian tuhata debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tuhatami. Amin. Tabegema ende pujian sian Qur'ama. Tauduti ma marende sian buku ende nomor 42 ayat sada dohot 2. Ay,
Sabaoth, salut nain alamon, iyeban ajai manai. Taha tindakon maha persiautoi, songon nahina tindakon ni dongata saha persiaon di portibion, rap mandok mahita. Au persea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, nama nopalangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata nama naun na bernit, di panghuman ni silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Jala tuat tubuan watoru dung ditanom, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au persea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesa ani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Hundul mahamu, tabegema ende pujian sian kor PPGKPI.
Tabegema tikting namasa di Huriatta. Tabigima tikting na masa di tonga-tonga ni Huriatta na parjolo ajak kon gabe ruas nagok mulai sadarion 3 Desember 2020 gabe ruas nagok ma keluarga Hebron putra pardamian Sitorus dohot inatai Vivi Sereceva Boru Silalahi dohot sadadak danak nama ringanan di Jalan Bahagia Gang Mulia nomor 317 masuk sektor opat. Napaduahon, Natal PP GKP di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2020 di Patupai anak kota PP GKP do perayaan Natal nama ringanan di Huriatton masuk pukul 10 siawip di Pangido Asaria Mahita ro tu Natal ni napinatupan yak kaya anak kota PP GKP. Napatuluhon Padirion Nabadia di hari Minggu 10 Desember 2020 toho di parmingguan harian di Patupa Huriatta do Padidion Nabadia tuak danak mardo mutusi tuak kanatoras danang mabuan i anak konna tu Padidion Nabadia asaroma nasida madohoti parguruan na di Patupa di hari Kamis tanggal 7 Desember 2020 masuk pukul 10 pitu madang pukul 5 botarina maringanan di ruang konsistori. Ima katikting na masa di tonga-tonga ni Huriatta. Lau manomu hata ni tuhata, maredema hita. Las bemarohai una natigorohai nangodora jamuna mapoatuai damar panotabi Dameni debatana semurung sian sarut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus hatai. Amin. Selamat Minggu Advent Madihita Salhutna. Selamat Minggu Advent. Diamuna akkadongan nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus hata ni debata
Nagabi jamita di minggu Advent na parjoloon. Nyenet siyan Evangelium Markus bidu 10 ayat 24 sahat ro di ayat 37. Tapai hut-hut ma di bagasan rohata. Alai di akka arii salpu hapor suhot odeng makolum ma mataniari jaladang marsinodang be bulani mardabuan ma akka bitang sian langiti jalahumutal mahak kahagugon ni parlangitan. Jadi idan nasida ma anak ni jolmairo marhitehon obun matat hagugon dohot asangapon gudang. Laos disima surona akka pardisurgo papunguhon akka napinilit nai. Sia desa na walu, sian suhi ni tano sahat rodi suhi ni langit. Alai sian hau araima guruhon hamu tudosanna. Yadung martunasi pucuna, jalarukar bulungna, poton muna ma nang jonok partaunan las. Suang lesong oni padidahamu masa akka odeng. Poton muna ma nang jonok haso songkopna. Situturo hatakot tuhamu nasa tu pasal pu bangsoon sojolo songgop sa sudinai. Salpu pesogot langit dohot tanoon anggo akka hataki dang naolo salpu. Alai anggo arina dohot sadi harina dang adong na ubotosa nang suru-suruanna na di banwagijang nang anakipe daholan amai. Tagam mahamu dungo mahamu adang di botohamu manang sadi hari ikinai. Upama songon halak namar hutasada nama nariko jabuna bisa giho duhaso tu akan aposona tuganup siulaun nabe jala si jaga pitu idi dokon marjaga atong dungoma hamu adang di botohamu manang sadi hari rotuan napuna bagasi manang di hot niari manang di bot niari, manang di tongan ni borngin, manang di namar tahuak manuk, manang di torang ni ari. Sotung jupak sahamu modum, dinaro ibana topu, aitu saluhutna hamu, dohatakon dungoma hamu. Ima sahakna. Dihita saluhutna akan nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molo uju jupa partikian minggu-minggu Advent adong dua ipola na dipasunggul hotu hita na parjolo ima marningot Tuhan Yesus Kristus nauk tubuh rotu portibion di huta Bethlehem lebih kurang 2000 tahun nak salpu. Asa di minggu Advent saya panomu-nomuon napasunggulot tu hita. Nang dipatupa di batang haluau tu hita jolma akana di bagasa dosa gabi malua hita alani Tuhan Yesus Kristus nang ro tu portibio. Napaduahon minggu Advent paingotok hita hobar tutonan ni Tuhan Yesus Kristus
tuak kasisianna di dokdo, unang bocaro hamuna, ay narodo amu separade ingana di hamu. Ay ia disiau maringanan, naing disinak hamu maringan. Nomor 8, narodo Tuhata Yesus Kristus padua halihon. Tonga-tongan ni hajol mauta di hasiangano. Adigat partikianna sa di hari harorona nungga takas di podahon nak Tuhata Tuhita. Ia haroro ni Tuhata Yesus Kristus padua halihon. Dada adong jolma nau botosai. Alai tudus do haroronai songon panak koborngin naso taboto harorona but niari do mandugut na do manang di ari manuk martahua. Dita akan nahinahulungan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Jamita di minggu tasadarion minggu Advent na parjolo. Di pasunggulo Tuhita yodolhon taringot tu haradeon manang manomu dungo manomu haroro ni Tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite turpukon di paadar do Tuhita songo dia haroronai. Na parjolo marhite-hite turpukon di pabotohod do na boy masa do fenomena alam di tonga-tonga ni ngulun ni jolma marhite-hite di dok di ayat 24 makolom mamataniari jala dang marsino dang bebulani mardabuan ma akabitang sian langiti jala humutal ma akahagugun ni parlangitan. Satu fenomena alam nagabe inganan parmianan nang ningulu ni jolma di tonga-tonga ni portibion jok doi taida di tonga-tonga ni nguluta tatangnya kemaka dongata nadong di bakti raja alan ni bencana alam namasa di bagasan nasa minggon alai manangah hape namasa di tonga-tonga ni nguluta marhite-hite akka parhusoron namasa di tanoon pamotuan ni di batadoi. Nomor 8. Dangadong gulmi ningulu ni jolma naso di bagasan panatapon ni di batah. Namangihu musay diamunak kadongan na hinahulungan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan turpukon dung di pabotohon songo dia tanda alam manang fenomena alam na masa songo tadda haroro ni Tuhata tu portibion di pabotodo di ayat ditupukon di ayat 26 idaw nasida ma anak ni jolmai ro marhite-hite obung matat hagugun dohot hasangapun gudang asa haroro di Tuhata napa dua halihon patardo nang hagugun dohot wasona maringan di tonga-tonga ni jolma. Jala haroro ni Tuhani pataridahonon na manang huasona babahirhon halak na porsea dohot halak naso majakkon ibana di bagasan nguluna. Diterpukon
ipatudos manang ipadar do muse asa marguru nasa jolma tuhau ara nagabi tudusan namar lapatan molodung martunas pucuna jalukar bulungna boton muna ma naung jonok partaunan las perhite-hite ka fenomena alam di pabotohod di batado naung jonok manang nautikinia harorona alai sa di hari noni takas di pabotohod tuita jolma ala nido di pasunggulo di bagasa turpukon lau manomu-nomu haroronai manomu-nomu Tuhan Yesus Kristus naik koropa dua halio tu portibion ikut dungo jolmai ahado lapatan ni dungo jaga manat unang terpudum unang di bagasan haliluon unang di bagasan akka parroha hagada buson manang akka parroha naso marsihohot porsea di Tuhani tentu tuak halak narade jalan nadungo isido di pasahat debata jabbar ni akka halak na porsiai nolo tapahobar tu jambitata di minggu-minggu nasalpu tu akka halak na porsiai do di parade debata langit nai baru dohot tano nai baru dihita akan hinahulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpukope di patudos hatani Tuhatta do haroro ni Tuhani songo sahalak tuan namar hutasada mana di kejabuna di palumehon manang di pasahat kuasa tuakana posona disagihon ulaon dina sidabe jaladang boto nasida sa di hari tuan nai mulak alai ditonahot tu nasida dungo mahamu adang di boto hamu manak sa di hari rotuan napuna bagasi manang di bot nyari manang di tongan ni borngin manang di namar tawak manuk manang di torang nyari dihita akan hinahulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapamanat do panggulmiton ningulu ni hajol mauta akka halak natarguar Kristen bohado haradiota hadungota maimaima haroroni Tuhani. Molo di pasungguro petu hita dungo mahamu dada nagabe dungo namar lapatan statis manang diam alai dungo namar lapatan ganup akka halak na porsea ikobui do manada akat fenomena di tonga-tonga ningoluni hita na di portibion fenomena alam atau fenomena yang lain nabui tadota aitung akka fenomena ta adopion gabe songo tadda haroroni Tuhani nabang iu muse fenomena di tonga-tonga ninguluton perlu tadota aitung akan narasa di tonga-tonga ningulu tahun akka ula-ula ni sibolis namoy mabain hasisiga naboy mabain gaur manang boy mabain sirak persaurata siat Tuhani alana gudang donang
akka pangotak ni portibion nama baik gabe holak kita siat Tuhani ujungnya dang dungo hita dang pergugu hita laho mernida tada haroro ni Tuhani. Diamuna kadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di guari pemingguta minggu Advent mulai minggu Advent na perjolo sahatu na paupato. Alai di sela-sela perjalanan di minggu Advent perjolo sahatu minggu Advent paupaton nungahita patu pahon akka pesta Natal. Ia na pesta persahu tahun mau, pesta Natal marga, pesta Natal STM, dot pesta Natal akka komunitas na asing. Bui do ragam akka persiapan natapatupa laho pabahen pesta Natal asa lebih meriah. Bahkan bui do tubuh di bagasan rohata pohado perayaan Natal natapatupaon asa tampil beda tuaka pesta-pesta Natal na asing. Meragam aka liturgi, meragam aka tata ibadah na memiliki banyak warna na mungkin menarik di bagasan rohata. Gudang aka aksesoris untuk memeriahkan pesta Natal na tapatupa di aka komunitas tabi. Alai jodoh di aka partikianon lupa aka halak Kristen na patupahon Natal ahado sasitong na makna Natali. Ahado makna niat peni. Nah di Bangiru di Batasya kita tidak ada persoalan kemeriahan hanya untuk memuaskan hati dan pikiran kita semata. Di Ganup akka perayaan Natal di minggu-minggu Advainon unang adong nagabe lupa hita nata tomu Tuhan Yesus Kristus do Yesus si parholong Yesus haroruan ni holong dalam marhite-hite Yesus do tatadda nang holongi alai olo do di pesta-pesta Natal dang adok tadda ni holong. Natuari jam 4 sore di telepon seksi perempuan di GKP Sentosa mau. Amang di Simalingkaron naik kami. Di diamu di panti asuhan anak gembira na di Jalan Tembakau. Marhuamu di si memahami seksi perempuan marnatal. Dot akka panti asuhano. Oma Natal nami sataunon dang aduk perayaan Natal nami anggo di gereja. Alai rak dohot akka danak nahinahulongan ni Tuhanon oma dongan nami marnatal. Aku ni akka perayaan Natal na pinatupa nasida beliau nasida manang akka namar perdomuan tu parbueni holong. Damuna kadongan nahinahulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Pabuah halak na mangulu hita di bagasan hapor siahon songo parbueni haradiota mai-maima jala-dalata padungohon hapor siata manumunomu Tuhan Yesus Kristus ikut tarida do nang akka parbueni holongi hatan itu hata mandok napasali Jehovah do namar basa-basa tuaka napugus. Udang do sipata maringan akan natapeot di tonga-tonga ningulu tahun marhiti-hiti akasi umisik dohot akan na asing. Ale olo doi
dak tubuh rohata laho perhitian niak kapasu-pasu do las di roha tuak kadongan na makka rikoto. Boy do hita mahamuraon. Alai sotung lupa hita di hatan di tuhatan nama dok. Pasanga majahoba marhite-hite hamuraonmu. Di dok muse dipoda di Raja Salomo. Akka hamuraoni namar haroro situhani dang mardongan hangaluton. Ay gudang gojol mama mora ali go sahikna. Gudang gojol mama mora alai dang dihalasson. Gudang gojol mama mora alai dang gabi hatuaon. Alani dok pasu-pasu ni Jehovah do pabai mamora jala dang mardongan hangaluton. Dia muna kadongan nahinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Nama ngiut mese marhite-hite turpukon. Ahado taddahadungo otta mai-maima haroro ni tuhata napa dua halihon tu portibion. Marhite-hite akalat komunikasi narong dihitan wain. Ragam aka grup WA. Mulu na baruon tikis warong aka alat komunikasyon tung macay si holdo hita tuak katodok tuak kahanggita tuak kanaturasta. Alay yang gunain dungadong grup-grupon gabi media komunikasi lo berbeda tong dipakyon mayon. Amar-hamarang gibi berbeda di grup WA. Kita kenalongan di bagasan guarni Tuhan Kristus. Ngulu ni halak nama ima Tuhan Yesus Kristus. Di haroran Tuhan Yesus Kristus pedinas bongot ibana di huta Betlehem 2000 tahun nasalpu. Lau patar rodohot patu pahon pardamia do tu hita jolma na di bagasan dosa. Alani ngulu ni halak na persea di Tuhan Yesus Kristus. Ngulu ni halak na marsihohot jalan nasai dungo di aroron itu Yesus Kristus na padua uluni ikut toktong marrohadame jala patu pahodame diganup panggul miton ni nguluna. Alani mariswanggo dihamuna kamanami nanami molo saya tadok rade jala dungo doa mai-mai maharoron itu ani alai dang ratubu hadameo di bagasar rohana siswa ada dosa. Nama ngiut musai diamuna kadongan nahinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Parhite-hite turpukon ditonaho donak tu hita asa mengulu di bagasan akka ulaun gabi habaoran ni akka pasu-pasu. Memang na perpudion tak pigihali bihu bigi dia nak kajolma. Hidup ini adalah kesempatan. Mulai mitopu werengi. Mulai mago. Alai sa sitong na. Molo tapak kilalaho dong uluto sa sitong na. Basa-basa ni debata. Asi-asi ni debata. So tungadok kitaon nama cohot manang maradi mangulaon akkana dinggan. Perdalanan ninguluta hari minggu bulan do tahun akan natabulus akka basa-basa ni Tuhan idoi. Alani marhite-hite turpukon songon na pinodahon ni Apostol Paulus tuhuria Galatia nama dok atong bicasa di hari dope. Lahon mana dinggat tu salut halak alai jumulma tudong atas sahapor siaw. Selama masih ada kesempatan, janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, terutama kepada saudara-saudara kita seiman.
maringan mai dihita dia munak kamangkai nang salhutna akka ruas ni huria namar saur di bagasan minggu apen na parjulo. Unang adok kita nagabe tading yakkan na mangulahon na dingkan. Ay parbuwe ni hadungong oddo, parbuwe ni pos ni rohatta do. Akka laon na dinggani songot tadani parsihohototta maima haroroni Tuhatta Yesus Kristus. Amen. Martang yang mai. Mulia tema Tuhan, mengataruli kami di barita menauli, pasunggul hok kami, asa di bagasan hadungoon, may maharorom na paduhalihon, tonga-tonga ni Portibion, asa gayo panjabar kami oleh Tuhan, inganan, rajaon nak pinaradim diakka namar pos ni rohani. Oleh Tuhan, pasunggulhon mahangak Tuhami, songotadda ni hadungoon nami, bangulahon, dohot patupahon, dame di tonga-tonga ning nami, mobi mali Tuhan, nang di tonga-tonga ning riam. Unang marnaluja kami ali Tuhan mangulahon nak kanadinggan. Alai pargugoy mahami tokto. Asa diganu partikian akan nabi natupani haguguonmu Tuhan dingulu nami. Toktong mahami mangulahon lomoni roham. Mangulahon nak kanadinggan dingulu nami ganu marsada-sada. Di huriam GKP nadong di padang bulanon. Toktong mali Tuhan. Marurat dalam marparbui hodame akka parsoran nami di bagas joromon. Saluhut ruas ni huria. Saluhut akka naposom. Saluhut naposom dohot ruas ni huriami. Mangulu dalam marsaurma di bagas adame nasiak. Ali Tuhan Jehovah amanami para sirohana semua. Nang saluhutna akka ruas ni huriape. Gasan panarihononmu mali Tuhan nguluna ganuk marsada-sada. Molo adong ngali Tuhan ditikyon. Napiak di bodumanna alania kapar sahiton na songgop tu pamatangna. Asiroham. Tanganmu na badiay mali Tuhan. Na ape tu pamatangna. Bakorhon hahi pason. Tanggal nasa parsahiton. Sian dagingna. Molo adong ngali Tuhan akaruas ni huriam. Na marukil alani akka panggulmiton ni ngulu asiroham padaraman akan natio pasahaton mutu akka ruas ni huriamia le Tuhan asatung dipakilalau nasida basa-basam natoktong manarihon ngulu ni ruas ni huriami molo tungadong alani namarukil alani ragam ni akasi pikiran ale Tuhan mangasahokoma saluhut nakka ruas ni huriami unang adong namar pangusad dia tu pikiran nasida Nagay makorot arsak dohot sahid di pamatangna. Alai pasahat masalutna. Also di rohana tu arupan male Tuhan. Ay hodo pangapul dohot padauni. Tuhan dirajumi rohanami do gudang akadosa pangalusyon nami. Asiro hamali Tuhan. Unang paloson akadosa pangalusyon nami. Alai dehom madihamili Tuhan. Asesan ni dosa nagay makorlas ni roha mulia ati mahusabaw kami tuho bagasan gowar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mari dihita sian ede nomor 354 ayat 22. Sai tong mai mado rohatai di Yesus ibanahan
kanan dinobus dodomus etu hatai mardongan hasan haponi sai Roma ho Yesus sai Roma ho Yesus marlas niro hamadisi sudenanang tinobut masih hosi tutudoi di Yesusi patobus rodomus setu atai mardonga sai Roma ho Yesus sai Roma ho Yesus. Para derohata pasahaton pilata tuado paniribata ujahama hatani tuhata dan pesalmen biddu 50 ayat 23 songono didok. Manangise nama melehon hamleateon ido napasangap au dalam bahin lapang asa hupatuduho di bana hatuaon ni dewata tapasahat pilihan.
menjong mahamu. Tapa sahat na pilihat na tuado panidibata martangi ang maida. Ali dibata amanamin na di benua gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, jalamual ni nasa ulibasa nama uliutus. Usopaon hami masian na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Kalau tungarok tersopaon hami tuho nasian tangan ya di hujal. Ayah hamahami ubah nataleon hami manangah tuho. Asima roham. Jalma pilihan namion gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupake hami pilihanon patibulo na rajonmu. Di tonga-tongan ni huriam dohot di pertibion. Uhay marohan nami marhiti-hiti terdim. Asalam hutadahami gudang ni leon-leon mi di kami. Asalam gir-gir hami maduk ngoliati tuho. Di bagasan kuarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Songga nami adrihon tubuon, o Simon dame tu portibion, sai pasarhon maturon namion, dame mion Jesus. Asagam Ali amanami na di benua gijang, saya pinarbadia ma guarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malumone roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panisanami, dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna haraza johon tagon rodi asana pon Jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata amata, jala mulak mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasorhom madamena todim. Shalom.